Don marli athak pen kesun pu dei, o phere mesa jo. Is, is. Ane kangtui lo dei. Koli. Nanglang, nangjui mang dopik ho. Som lo dei don marli labang ke. Ladak abang ke anong-e kesom adim lo. Ladak abang ke nangtum chini ma. Labang ke Golden Jubilee mane ningkan phokep kechok anong-e abang lo labang ke dei. Golden Jubilee 1951 ho, 2001 jo dei don marli lake ho. Labang ningkan phokep kechok anong-e abang lo Golden Jubilee 2001 labang ke. Ke labang ke dolang. Labang ke non het jong adi. Lake 75 Platinum Jubilee kechok abang lo labang ke ho. Lake pining mane non het jong lang bo lake. Kopi chiklo lo? March. Dia, kardom don marli, aphrangsi neli channel kelang arat atum anta neli ahin pen arni sam kardom pajirlo, lapen non neli nasi doma pulote, non neli kedo ke di Thaiko village mate Dimapur si do, anke nangtum adi isi church nangpaklang po, non malom chethang klong mate, church mai tang ma meme lang di, kethe parso church di, Noah Ark pusi di, kachethang di. Jo, labang ke ground lo, anke church ke lahenlo don marli kethe sose, palang me sose don marli jo. Noah Ark pu do, laso church di, dak di tang ma meme lang, nanglitum tame jui tame dak jo, kelang me sose jo. Talang ke, ke lake di Thaiko village pulo, mane plang pikpik lo sorong ke di, don marli. Dak ke di plang na plang pikpik lo, lang me pik lo sorong ke clean pik lo. Opo korjang main ke neli video enbom pu chini mana phichiri jelo, ho lake. Opo si damlo jo, ke jo. Neli nung abang ke church lo, so church amen abang ke Noah Ark pu do ho. Labang ke tang ma meme lang na di, labang ke tang ma meme lang tang tang si ong lo jo. Noah Ark pu kelang me sose laso church ke di pathe pik jo don marli ke la dong ke di. Thaiko village along si dolo. Pu bang pu lang nama jo lake di Thaiko village pu arong lo. Dak abang ke field lo, ground lo. Do kelang me sose arong clean pik an don marli plang pikpik so arong ke. Hoi. Dah, kathar lu ho. Don marli lang me pik. Oh, lang me pik. Tang ma meme lang don marli di jo. Mon ke da tiles logai lapu no tang ma meme lang don marli di jo. Glass pen jo, palang me sose jo. Cross lo ko hala ke? Hala ke cross lo deko. Cross lo hala song ke. Cross, cross, oh, cross, oh, oh, thake cross lo. Oh, lang me, he, sopo. Oh, lang me pik jo. Oh. Angka jo, oh. Hai do. Glass pen jo, glass. Ai ma tang ma meme lang ke pu paklang kame pu ke rong jo, dak Thaiko village pu hala ta, hala ta ke di Sema Baptist Church lo hala abang ke, hala abang aban abang lo. Non kimi lo, ke lapu ta rong jo. Laso arong ke di don marli plang pikpik dei. Wah, pu. Laso ni sapi pilo. Non helang ke, 9 days lang ke la. Itum Jubilee lo. Oh, Jubilee, 75 Jubilee lo la. Oh, Jubilee lo dak abang ke. Dak ke mentu lo Jubilee ke. Pachu hapta alam lo. Oh, 75 ton lo. 75 lo. 75 years lo kepleng lo. 75 years lo di. Dak ke di don marli. 75 tok tan ke. Jubilee lo. Jubilee lo to. Oh. Arlo lang lam long ma? Long, long ibo. Palang me sose lang ha thak jo. Ne Baptist Church bola. Ini ne ko de. Arlo, nangpaklang po de don marli, arlo dam long ne, dam ne, nangpaklang po nang. Long i, long i. Long i. Chingki den na. Tang ma meme pina don marli non dan se jo. Kelang me sose mo tang ma meme down se lega ni jo. Arlo pu lang do jo. Athak arlo po lo. Athak arlo po lo. Mera abang ke hall lo jo. Hall. Dak lo girja jo kedo adim lo. Kamai girja do adim lo jo don marli kethe sose bo. First time lang kethe. Church arlo lang lo bang jo. Oh, tang de. Hallelujah, pune. Jubilee celebration hedi hai bang hai. Jubilee ko celebration ko aisile. Ini bo pang bo hai ko. Kita ko interest kan lo. Oh, oh, oh. Bang suri suri minit jang lo dak ho. Dah, labang stage, stage lo kethe soli dak ne. Oh. Ahem ho, ahem lang thai ho di. Okoli. Chini dala. Ami khan bi video banai ase de, Noah Ark te ahina ase etia. Ghor bana tu na bishi sundor para banai ase to. Ahi kena moikhan bishi khushi paise. Moi bi sathi lote ase de. Laso hem design mate laso hem kekim aphan hedi ko-an a crore ne dami don mali laso hem yo, ne kethe so so yo. Take bang ko-an suri amonit jangpo lagi. Di? An jangpo. Take mo pilo bi. Kangni adim jar hai pipo. Jar hai bi di. Longpo. Long bang kali theklong long le. Non nanglitum aphan di don mali hot thak si pen nangklang puri ekdom chichar lo. Excited lo don mali dam di thak pen nangtum di po thai ko arong chichar lo. Tang me me. Tang me me le. Chini dalo. Along lang bon lo. Oh, ko mongsun thulo ibu, alu tep mande. Mangsun ta nangsun loi bo lagi ho. Angsong bon be ma bade boni. Bon be bo. Ang dia. Is, nasi phone angkor ini. Bon check ko. Bon check. Oh. Oh, don mali jo. Oh. Non nelitum itum di la Noah Ark church athak si si lo, dak pen paklang po view so. Dimapur pen ke don mali kelang meso se ke di. Dimapur ithi ke lapusi dolo mati di, anke lapu abang ke Phul Nagrajan, Lingrijan punalo punang, oh, Lingrijan punang, punang. Patkai. Oh, Patkai ke pulo. Ahem yo lang yo. Oh. Lanan yang lamang lo. Yo, don mali yo. Jo, kelang meso se don mali apirthe yo. Dimapur apirthe yo lang ha. Laso hem palang me, laso hem arum church ke yo. Non nelitum thak si dolo yo. Di don mali non vanglo vanglo. Anke mo aphi ke maybe vanglo de thai po. Non nelitum ke church sing pu belang mate church opening lasi. Thak ke karlu chot long chot lo lamai cross lo ho lake thak si cross lo ho lake. Cross lo. Palang meso se. Kelang me don mali. Oh, hopudang hun nang me darong lo tang Thaiko village. Plang pikpik don mali lang thame ho. E don hai di nangtum keduk pu theklong lo theklong lo. Rong na dome pik clean pik lo ho. Ahem ta langmepikpik an yo. Nelitum abang ke ho pen hala abang ke hadi, Sumi Baptist Church lo, aban abang hala abang ke. Dei, don mali Noah Ark church athengno si dolo, athak si dolo, non nelitum ke. Kelang meso se. Hala abang ke di. Pini na cross lo. Lahai pitong selam bani ko di yo. Ha? Adian main po. Nijam main po. Oi. Oi, কোন আছে আপুনি, হা? কোন পৰা পাৰ্মিশ্যন লৈ কিনে আপুনি ওপৰতে উঠিছে, ঐ? এইফালে চাবি তো। ঐ। ঐ, কোন আছে আপুনি? কোন পৰা পাৰ্মিশ্যন লৈ কিনে ওপৰতে আহিছে আপুনি, হা? Ladak Nagamese thek ma hedi lapan kacheso yo. Jo, jo. Alangli hedi iPhone 15 Pro Max do ma hedi cheso re. Namang, namang, namang. Don marli athak pen kesun pu de yo, phere mesa jo. Is, is. Ane kangtui lo de. Koli. Nanglang, nangjui mang dopik ho, pu ho ke bang. Oh, so, so. Dak athak arlu longle mo ke, tonai tum arlu ta chalo. Oh. Non ite kopai lo, mane dak nang arlu longpop ke. Karlu abang ke der ona abang sun ma sun tuk tuk ma hedi yo. Tin tala, sari tala kori bo itum karlu. Oh, hem theke ekdom ning ro choplo don marli yo. Oh, bo, ning jang rem sa hem kethe. Oh, bo. Don marli non abang hedi church langmet pen arum nangsun-etlo, lapen hedi don marli dak na anong-e lo, anong-e kesom lo de don marli labang ke. Ladak abang ke anong-e kesom adim lo, ladak abang ke nangtum chini ma, labang ke Golden Jubilee mane ningkan phokep kechok anong-e abang lo labang ke de. Golden Jubilee 1951 ho, 2001 jo de don marli lake yo. Labang ningkan phokep kechok anong-e abang lo Golden Jubilee 2001 labang ke. Ke labang ke dolang, labang ke non het jong adi, lake 75 Platinum Jubilee kechok abang lo labang ke yo. Lake pining mane non het jong lang bo lake. Kopi chiklo lo? March. March aja lake di, lake. March achiklo lake don marli yo. On 15 of March 2026 lo don marli labang ke. Non het jong mane pining 75 years Platinum Jubilee kechok yo lake. Thepik lapen langmepik an don marli arlong mesi kesom yo. Yo, hala abang ke 50 years Golden Jubilee kechok abang lo, labang ke 75 years kechok abang lo lake. Adim lahenlo yo. Lake komat murti abang lo te lake, komat statue abang lo. Amen lake yo, Hejetto, IME. Kalang. GB lo. GB lo di. First Hejetto, pastor lo. IME, GB. Lake first pastor lo, to so church lo di yo. La Thaiko Village Baptist Church lo ne first pine lo pastor lo. Lake. Lake meso sebe. Silver Jubilee lo. Oh. Anke labang ke Silver Jubilee, mane lake yo. Silver Jubilee ke first anong-e lo lake. 1976 di. Ya. Apirthe di don marli nangtum nangjui rinti ta ho langmepik an jo. Lake. Lake arong lo, Thaiko Village pu arong lo de don marli. Dak arong ke plang plangpik lo don marli lapen clean pikpik, dome pikpik jo. Labang ke. Oh, labang ke park lo. Kopi park lo lake, he park lo bo. Oh, dak abang ke so church abang ke di Platinum Jubilee an lo de don marli. 75 years an lo yo. Dak abang ke park lo yo. Laso church abang ke di don marli 75 years kechok ningkan an lo arta yo lake. Anke, lake don marli yo. Thaiko Village cum Baptist Church lake, 75 Platinum, 1951 pen 2026 yo. Golden Jubilee. Tabang a-park lo yo, langmepik a-park ta langmeso se yo. Lake arlong pen jo ban pahar arlong pen si kesom de don marli labang yo. Lapen don marli so vlogs abang lam lo, mo next vlog nang chetong khadang mo, nanglitum channel subscribe nang subscribe non lapen mesen mesen a-video nangtum nang video ko. To de don marli pini video abang lam lo, mo isi kaprek video along le chetong khana, dome thangme kardom.